Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua no, cov uas nyiam mloog kuv tshuab qeej yom. Hnub no kuv yuav los qhia qhov ntiv qeej phaj 11 na. Thov txim na, kuv qhia tsis tuaj neej yom, kuv muaj hauj lwm ces kuv ua hauj lwm tim tsev ces kuv qhia tsis tuaj neej ces txhob xav li cas na, leej twg nyiam kawm no los nrog kuv kawm yom. Kuv yuav los qhia phaj 11 no no ces phaj 11 no no ces nws yog tshooj ob lo kawg nkaus na. Nws yog tshooj ob lo kawg nkaus yuav mus tauj rau cov ntiv qub tshooj ib na yom. Tiag tiag mas tshooj ob tsis tau tag, tab sis mas tshooj ob cov ntiv tshiab, cov lo lus tshiab tag nrho rau phaj 11 kuv qhia no na ces tauj pais ces nws siv cov lus qub nram phaj ib tuaj xwb na, tshooj ib tuaj xwb na yom. Ces qeej tsis hais leej twg cov ntiv yeej zoo ntawd na. Ces kuv qhia lo tshiab ntawd thiab kuv mam li qhia nej tshuab ib lwm cov ntiv qub nrad tuaj, los yog kuv mam li tshuab ib lwm tias txog qhov twg thiaj tag tshooj ob no na yom. Ok, ces lo tshiab no ces lo tshiab tshooj ob no ces tsuas yog tias qus thiab liag no xwb na, ces tauj pais ces twb yog cov tshooj ib xwb na, tab sis mas nws tseem yog tshooj ob, nws yog tshooj ob tab sis mas nws yog cov lus tshooj ib xwb no na, kom nej nkag siab ntawd na. Ces kuv tshuab phaj 10 los mus rau kuv mam li qhia tias phaj 11 no tauj lo twg na yom. Phaj 10 ces kuv qhia qhov no mus na. Qus tom loj loj tom loj loj los tsis muaj kwv teg li, txug muaj ib teg nplhawv qus no ces phaj 11 no ces yog tshooj ob phaj 11 no ces qus thiab liag no xwb na. Qus thiab liag no ces yog lo tshiab xwb. Qus thiab liag tus laj leeb li lus ruam le lub no ces tus laj leeb li lus ruam le lub no ces twb nyob rau tshooj ib, yog phaj xya los yog phaj rau los phaj tsib no na yom. Na ces no yom, kuv lo tshiab li qus thiab liag. Qus thiab liag no na, qus no ces pos ntiv npug thiab ntiv laig yom. Qus no pos ntiv npug thiab ntiv laig, qus thiab liag, thiab liag no ces pos ntiv tw, qus no ces ntiv npug thiab ntiv laig, ces thiab no ces tshem ntiv npug ces tseem pos ntiv laig ces pos kiag ntiv tw nrog ces thiab liag ces ntiv tw tshem tus ntiv laig dib doog pos nkaus no na. Qus thiab liag no na, qus thiab liag, tus ntiv tw thiab tus ntiv laig pos ua ke no tab sis mas tus ntiv tw tib tshem tus ntiv laig doog nrog tus ntiv tw tshem tab tus ntiv laig rov qab pos nkaus no ces qus thiab liag no na. Qus thiab liag no na. Qus thiab liag no ces tus laj leeb li lus rus qus le lub no ces yog mus tauj puag nram tshooj ib xwb os, tab sis mas nws yog tshooj ob tab sis mas nws siv cov ntiv ntawm tshooj ib no na. Thov txim kuv muab ntsis hais ntau ntsis nws xav xum mus los tab sis mas yog koj kawm no koj ua tib zoo cam nej qhov kuv qhia no koj thiaj kawm lawm na. Ces kuv tshuab ib lwm los txog, kuv tshuab ib lwm cov kom tag tshooj ob, qhov no rau tom, qhov no rau, yog koj yeej kawm kuv cov ntiv qeej ib tshooj dhau ib tshooj ces kuv tshuab koj yeej paub tias kuv tshuab li cas na. Ces uas yog koj cia li los mloog tshooj 11 no xwb tej zaum koj yuav xav xum ntawm, tab yog koj mloog kuv cov qhov kuv qhia nram tshooj ib tuaj no koj yeej paub tias los txais qhov no lawm sav no yom, los txais tshooj ib qhov no mus lawm sav no na. Ces tag nrho qhov no na, twb rov qab los li tshooj ib xwb thiab na yom, los tag rau los no na. Ces tshooj ob los yeej los tag rau tshooj no, tshooj ib los yeej los tag rau tshooj no, ces tshooj ob mus ib lwm tag rov qab los tag rau tshooj no ces mam li mus tshooj peb ces mam li tsis siv cov no. Ces uas tshooj ob ces tsuas tag li no xwb na, tshooj ob no, tshooj ob no muaj peb phaj xwb yom, kuv qhia, kuv qhia muaj peb phaj xwb na tshooj ob na. Vim cas kuv qhia peb phaj yom? Nws tshuab phaj ib phaj ob, phaj cuaj phaj 10 no, phaj cuaj phaj 10 no ces zoo nkaus peb phaj li ob phaj, zoo li ob phaj xwb kawg yom. Phaj cuaj phaj 10 no ces kuv qhia cov ntiv tshiab ces phaj 11 no ces muaj ib lo ntiv tshiab li ces rov qab siv cov qub no na yom. Ces kuv rov tshuab ib lwm los kom txog no ces kuv pib puag nram hauv paus tua peb mloog na. Ces saib zoo cas nej mus nkag siab na yom. Yog tias koj yeej kawm kuv cov ntiv qeej, koj yeej kawm kuv cov ntiv qeej ib tshooj rau ib tshooj koj yeej nkag siab na. Rov tshuab rau na. Peb lwm ntxiv yom, qus thiaj liaj no na. Tag no na, ces kuv tshuab ib lwm tshooj ob tso kuv mam li mus tshuab ntawm peb mloog na. Kuv tshuab ib lwm tshooj ob tias pib lo twg mus rov qab los xaus lo twg rau peb mloog na. Tshooj ob ces tauj li no, tshooj ob ces tshuab li no na. Kuv tshuab tshooj ob ces, tshooj ob ces tauj kiag lo kuv yuav tshuab no mus kom rov qab los txog lo qub no mas thiaj tag tshooj ob na. Ces nws siv ib nrab cov tshooj ib na, cov ntiv na, ces cov ntiv tshiab muab tsawg tsawg xwb thiab yom. Tag rau qhov no yom. Ces tshooj ib los twb tuaj tag rau lo no thiab, ces tshooj ob rov qab los xaus lo no ces tag. Ces thwm tias tshooj ob no cov ntiv tshiab tsawg tsawg xwb yom, ces rov qab tshuab cov ntiv qub ib nrab no na. Ces uas kuv mus tshuab puag nram hauv paus kom los txog tshooj ob no, kuv rov mus tshuab ib lwm nram hauv paus kom los tshooj ib tag tauj tshooj ob rov los txog qhov no, nej mloog nej paub tias o, tshooj ib txog qhov no, tshooj ob ces cov ntiv tshiab los tauj li no, cov ntiv qub rov qab los tauj qhov no mus txog qhov no no na. Ces uas kuv tshuab kom qeeb qeeb no es nej mloog nej mloog thiaj li na. kiag tshooj peb ib los. Ces nej mloog kuv taug kiag tshooj peb ib los no los phwj kom nej mloog lawm nej mloog tau tias tshooj ob tuaj txog qhov no, tshooj ib txog qhov no na. Ces uas tshooj ob no ces nws siv tshooj ib, nws siv tshooj ib ob peb los los yog ib nrab kiag los ntxiv no na. Ces qeej no ces nws ib zoo li no na, ces tsis hais leej twg cov ntiv yom, kuv mus mloog peb tsoom phooj ywg sawv daws lawv suab qeej los ntiv los yeej tshooj ib yam yom. Tshooj ib tag tshooj ob cov ntiv tshiab ces los xaus rov siv tshooj ib cov ntiv ob peb los los ntxiv ces mam ntiv tag tshooj ob, ces tshooj peb na ces kuv qhia los txog li no xwb yom, ces kuv rov qab piav ib lwm lub tshooj ob lo tshiab na, qus thiaj liaj no na. Qus thiaj liaj no ces yog lo lus tshiab na, ces qhov tod ces siv cov ntiv qub nram tshooj, siv cov ntiv qub nram tshooj ib yom. Tab sis mas uas kuv piav ib lwm kom yog tias nej mloog los nej thiaj nco qab yom. Qus thiaj liaj tus loj leeb li lus ru, qus le lub tus loj leeb qhuav lus qhov loj loj, tom los qhov sub ve rhom rhob hlo deev ib nus rus, qus le lus tus lus loj, tus lus loj leeb ho rog los loj rhov rov los rov, teg lus loj rov los ru, lus ris ru lub tom loj loj rov nus tos tus loj leeb qhuav tsis luaj no xwb na. Ces uas twb yog tshooj ib xwb na qhov no na. Ces nej yog tus tsoom phooj ywg leej twg yog tus kawm no los yuav tau ua tib zoo mloog thiab thiaj nkag siab yom. Qhov no mas nws muaj ntsis ua pab cau, yog tias koj tsis ua zoo mloog no ces tej zaum koj yuav xav xwm no koj yuav confuse tsis tsawg, tab sis mas tiag tiag nws tsis xav xwm pes tsawg thiab yog koj ua zoo mloog yom. Ces uas kuv qhia tshooj phaj 11 los txog li no na. Yog tias leej twg nyiam kawm thiab no los ho subscribe. Kuv cov ntiv qeej yog tus neeg yeej txawj qeej no mas kawm tsis nyuaj na, kawm yooj yim xwb na, tab sis mas yog tias koj tsis tau txawj qeej no mas koj maj mam xyaum yom. Ho yog koj yog neeg txawj qeej lawm koj los mloog koj upgrade los koj update koj qhov ntiv qeej xwb no mas koj mloog tsis nyuaj thiab koj kawm tsis nyuaj na. Ces uas kuv mam li sau lo lus ntawd rau ntawm qhov clip no hais tias lo lus ntawd sau li hais li cas yom. Ces uas ua tsaug ntau ntau nej los koom kuv ib pliag no thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav noj qab nyob zoo na. Ces lub xyoo no muaj phab nyaj covid lawm ces peb yuav nyob hauv tsev xwb, nej txhob mus ub no thiab. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip. Qhov kuv yuav qhia tau pais yog phaj 13 yom, phaj 13 ces nws yog tshooj peb lawm ces peb mam li maj mam kawm yom. Tshooj peb no mas nws ntau tsawv na, tshooj peb no nws ntau tsawv, muaj peb lo lus tshiab no mas nws mam li mus tauj rau ib qho qub ntawm tshooj ib no ces tag ntiv yom. Ces uas kuv yuav tsis tshuab lawm yom, tsam haj yam xav xom rau nej. Ces uas txog thaum kuv qhia phaj peb no ces kuv mam li, phaj 13 no ces kuv mam li tshuab na, tshooj peb na. Ces uas ua tsaug ntau ntau rau nej los koom kuv ib pliag no thiab.